Anhte ni dai ni na chyeju dum nawku daw jau lamang hpe e si shang wa lu na matu myit masin hpe shajin ga. Dai ni gaw anhte ni yawng hkra ma myit masin gaw laklai ai nhtoi nga na hkam sha na re i, kaja dai ni gaw anhte na matu grai laklai ai nhtoi re ai, hpa majaw tang ya anhte shaning tup magam yin nga shachyen la ngut ai hpang, dai ni anhte dan la shu la ngut sai i. Dai hte maren anhte Karai Kasang hpe e chyeju dum ai nawku lamang galaw na re ai. Dai majaw anhte ni yawng hkra myit masin hpe e shajin ga, anhte ni dai nawku daw jau lamang hta e anhte myit lawm hkum lawm hte e hpawng de si shang wa ga ngu yawng hkra hpe e lajin ai hku re. Chyum daw kadun hpe hti na nngai. Makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Anhte a nawku daw jau lamang hpe e Karai a lata de kyu hpyi ap ga. Anhte mungkan shinggyim masha ni hpe e lu na, sha na, bu na, hpun na, ra n rawng hkra shaman ya nga asak hte chyeju maden taw wa Karai Kasang e, nang matu shi hpe shakawn ga ai. Dai ni na gaw lai mung n du yu ai, chyoi pra ban sa laban chyawm hte e, nang matu de rau sha anhte nu de hkap wa lu ai mung chyeju dum shakawn ga ai law, mana na sinhta la nhtoi hta timung, nang matu shing masin gaw mu hta e, angwi e hkri sha yu ging sa la lu saga ai, chyeju dum ai, wa Karai Kasang dai ni na chyoi pra ban sa laban nhtoi hta e, anhte ni hku na mi e, anhte shaning tup galaw la lu ai magam i nga mi hpe anhte ni dan la shu la ngut ai, nsi nai si ni hpe e dan la shu la ngut ai hpang, nang matu a man de e chyeju dum hkungga ni hpe anhte sak jaw nga ga ai, ndai nawku lamang hta e, dai ni na chyeju dum nawku lamang hta e si shang wa nga ai kashu kasha langai hkra ya ntsa hta timung, nang matu ra kadawn ai shaman shi hpe nang matu chyabang ya nga rit, matut na rai timung, sa hkrung hkrung na shawng na mahpra ta timung, tinang hta man ang ai magam ungding ni hpe e grau grau na, ndai hta grau grau lu shachyen shachya la hte e, nang matu a man hte e grau grau na chyeju dum ai hkungga ni hpe e sak jaw lu na shaman shi hpe nang matu chyabang ya nga rit ga, dai ni ndai nawku lamang hta e bungli amyu myu hku na si shang na rai nga ai shayi kasha ni, shayi shadang sha ni langai hkra ya ntsa, nang matu na gaw htum ai shaman shi hpe tinang matu chyabang ya nga rit, nang matu a wenyi yu du yu zaw sim gaw n ga ya hte e, nang matu a man hta e pri nem ai hku na nawku daw jau si shang wa lu u ga, hta shang ga na mi e, dai ni anhte hpe e mungga hte garan kachya na rai nga si a ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang shi a n-gup n-gau, shi a myit rawng, shi chye hku anhte hpe e garan kachya na n re sha, nang matu a wenyi yu du yu jung ya hte e, anhte hpe e wenyi nshu nshat ni hpe jaw ya lu ai, shi a n-gup n-gau, jaw ya lu na matu shi a n-gup n-gau hpe nang matu hpaw ya nga rit ngu nang matu hpyi nem ai, Wa Karai Kasang dai ni anhte ndai nawku daw jau galaw sa wa ten hta, anhte du maw maw na nga ai agung alau dingbai dingla mahkra hpe tinang matu sumpraw sana sa ni zawn sa shawng ya nga rit, ndai nawku lamang hpe e shawng rai nhpang sha shawng na nang matu a lata de ap da akyu ra hpyi ap let, anhte ndai nawku daw jau hpe e hpang sa wa na ga ai law. Amen. Anhte ni Karai Kasang hpe e mahkawn shakawn ai hte e nawku daw jau si shang wa lu na matu shakawn mahkawn hti hkum 311. Ja ai ningli gat mu, jau jau e sa hkai mu, jan shang ai ten du hkra naw shakun nga gaw. Mam shu la na hkying hte, dan la na dan la mu, hkauling hkan hta la nna, anhte sa ga law. Hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, myit kabu gara hte, hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, myit kabu gara hte, hkauling hkan hta na. Jan ja ti mu hkai mu, shingnip hta mungkan mu, ninglum hte kashung hta, nanhte myit hkum ru. Mam dan na ten ni sa, bung ni hkring ni ngut nna, hkauling law lahkawn ya, anhte law kabu. Hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, myit kabu gara hte, hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, myit kabu gara hte, hkauling hkan hta na. Hkrap let rai tim sa wa, Yesu kam htaw gat ga, anhte yawn hkyen hkrum tim hpang de awng wa na. Yesu hpa mu lu yang, hkrap ngu ai lam htum na, hkauling law lahkawn ya, anhte law kabu. Hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, myit kabu gara hte, hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, hkauling hkan hta na, myit kabu gara hte, hkauling hkan hta na. Ya matut na mi e, anhte hpe e kahti galai hti ai hte e, nawku daw jau woi na matu, Sara Num Nhkum Seng Nan hte e, shayi sha Maran Htu Seng hpe e aten ap ya sai hku re. Anhte ni Karai Kasang hpe e kahti galai hte e nawku daw jau si shang na matu kahti galai hti hkum 32. Kamsham myit hte awng dang ai ni a lam, Hebre laika daw kaba 11 kaji 1 kaw na 4, daw kaba 13 kaw na 40, daw kaba 12 kaji 1 kaw na 2. Makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai a majaw mung, moi na ni gaw sharawng awng ai sakse hkam ya ai lu la ma ai. Nga yawng nga pra gaw Karai Kasang a mungga hte hpajang tawn da nga ai rai nna, mu lu ai arai ni gaw dan dawng nga ai rai hta na, n byin wa ai hpe kamsham ai hte anhte dum chye ga ai. Kamsham ai hte Abela gaw Kain hta grau kaja ai hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai rai nna, Karai Kasang mung shi a kumhpa ni a lam sakse hkam ya wu ai majaw, shi dinghpring nga ai, nga nna dai a gawp e sakse hkam ya ai lu la wu ai. Dai hpe yu yang, shi si mat sai rai timung, ga naw a tsun nga ai. Dai hta kaga, ngai hpa naw tsun na rai ta? Kaning rai nme law, Gideon, Barak, Samson, Yephtha, Dawi, Samuela hte myihtoi ni a lam hkai dan na nga yang, nye a aten n dang law nga ai. Dai ni gaw kamsham ai hte masha mungdan ni hpe dang kau lu ma ai, dinghpring ai lam shachyen lu ma ai, ga ndat ni hkam la lu ma ai, hkanghki a n-gup pat tawn lu ma ai. Wan nsa hpe sat kau lu ma ai, ri nhtu hta na lawt lu ma ai, gawng kya ai shani e n-gun shaja ya ai lu la ma ai, majan shani e share lu la ma ai, atsam ni a luksu hpe jahtau kau lu ma ai. Numsha ni mung shanhte hte seng ai si mat ai ni hpe hkrung sharawt ai lam langai mi hte bai lu la ma ai, nkau mi chyawm gaw gawng hte gang jen sharim ai hkrum ma ai, rai timung, gawng grau reng htum ai hkrung sharawt la ai hpe jep la lu hkra, tinang hpe rawt dat kau na n yin la hkrum ma ai. Bai kaga nkau mi gaw asawng asang anu kayat re ai hta n-ga, gyit hkang sharen ai hte htawng hta bang da ai di nna, tsang yu dinglik ai hkrum ma ai. Hte gaw nlung hte kabai sat ai, n htum nni zingri zingrat ai, zingrat hte ret dut sat ai hte, nhtu e htau kau ai hkrum ma ai, matsan mayan rai nna, nni nhkri, aroi arip re ai hkrum let, sagu hpyi, bainam hpyi, bu hpun nna, htawt hkawm nga ma ai. Nam mali hkan e bum nlang ga na ginlawng hku hte lungpu hkan e shanhte let hkawm ma ai rai timung, mungkan ga gaw shanhte hte n ging n gun ma ai. Dai ni nlang hte gaw makam masham a majaw sharawng awng ai sakse hkam ya ai lu la ma timung, ga n dat ai akyu ara garai n hkam la ma ai. Ning rai nme law, anhte n lawm yang gaw, shanhte mung jahkum shatsup ai n dep lu mu ga, nga, Karai Kasang gaw anhte a matu grau kaja ai lam hpan hpang da ya sai. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum sutsup ya ai wa Yesu hpe atsi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat du wa ga. Anhte rau hkra rau chyawm hti ga, dai Madu gaw shi a man e ang wa ai kabu gara lam majaw, kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe hkam nu ai rai nna, Karai Kasang a tingnyang hkra maga de wa dung nga sai. Anhte hpe kahti galai hte woi awn hti mau sai shayi sha yan a ntsa, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la lu ga. Matut nna me e, anhte hpe e, solo mahkawn hte e, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai hte nawku daw jau si shang ya na matu shayi sha Um Seng Awng hpe e, hkungga let saw lajin ai hku re. Chyeju kaba sai, mangai chyeju hkungga ngu hpe shakawn na nngai. mang ai nshung ten du sai, kabu nga myit ni, kabu nga myit ni, kabu nga myit ni. Karai wa a shaman chyeju hpring tsup sai, Yehowa a shaman chyeju hpe shakawn ra, myit masin hkungga ningnan hte mangai chyeju jaw ai Karai hpe shakawn kungdawn ga. Shawng nnan mai ai nsi nai si yawng hta na, Yehowa hpe ap ya na lam, chyum mungga hta hkam la sai le. Dai hte maren, Yehowa a chyeju hpe malam mali n sawn n sang rai hkawm sa yang, shaman chyeju ginlut ai hkum nan, darum sha ni yawng chyeju shakawn ga, chyeju chye ga. Machyap shaba shingnam, manggawng shinglim shindam shinglim yawng hkum sai, tengman ai myit masin hte nlung nnan hpe, Yehowa a man de ap ya saga law. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Chyeju kaba sai. Yung e mahku nsen hte e, Karai Kasang hpe e shakawn maw ya sai, shi sha Um Seng Awng hpe e, grai chyeju dum sai hku re, matut na timung, Karai Kasang a man hta ndai hta grau grau na mi e matut na si shang lu u ga. Ndai hkying ten hta gaw anhte hkaili ga shakawp na aten re, hkaili ga shakawp na anhte a tsawra hkungga ai kanau kana ni hpe e aten ap ya sai hku re. Grai chyeju kaba sai, ya hkying ten kaw na hkaili jet ai lamang hte e anhte ni si shang wa na sai ga ai. Ndai gaw mam re, mam hpan amyu law law nga, shamying ai lam n dang hti hkra, n hpraw, n hkyeng, n baw, n nyeng, shaloi hkum ma, ram daw mada, hkarang hkauna li su za za, mam hpe htu yang n gu tai, lusha madung mung n tai, hkau sin hkau soi mai galaw, shadung ba ba muk kabaw, n nga n mai mung shi rai, ahkyak kaba mung shi rai sai. Dai majaw, hpan da ya ai Karai Kasang hpe e, chyeju shakawn tut ding yang rai nga ga law. Grai chyeju kaba sai. Ndai gaw hkainu re, ahpun gaw dingding tsap, kasha gaw shingma e kap, jahkraw htu na shat shalaw, chadung htu na kabaw jaw, awu yaw yang u hkam ja, wa yaw yang wa hpum na, dai majaw hpan da ya ai Karai Wa hpe chyeju shakawn let hkai sha nga ga law. Ndai gaw shanam ngu ai re, shanam a apawt gaw ga re hkrawn, lap re yang gaw ntsa re prawn, shanam ngu ai ndai hpan law law nga ai, shahtu shamai shagu hta shanam shanan she shara la sa, shi n lawm yang n mai, namchyim grai nan tang nga ai. Dai hkawng shanam hpe htu ap rep, shan jahkraw hpe htu mat dep, Hkyingden amying tai daw shahtawng htu, Wunpawng htunghking hta mung jai lang ai lu, lap ru yang gaw zi kaja, mungkan ting mung sha ra ra, lusha shut na hpe mung tsang, ana ahkya yawng hpe dang, lamu ga mung n lata, n hkai tinbi tu kam ai da, hpan ya Karai Wa hpe chyeju shakawn nga ga law. Ndai gaw hkum li tsin re, wa hkum amyu hpan nan rai, shamying ai lam loi mi shai, hkum mut hkum sit mung naw nga, dai hku tsun lang grai manu. U shan wa shan ni hte bau nang ra ai hku mai kayau, poi shingra hkan shi lawm ra, shawa daw tsa hpe shi jaw sha, gung ni tuk ni yawng hpe dang, kawan madawng hpa n tsang, hpan da ya ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn let tut nawng rai nga ga law. Ndai gaw nai nhkrun re, nai tungwung shamying lang hkai sha wa sai bat dingsang, nhkrun nai gaw ga de lu, aru alap grai sung-up, amyu hpan mung kaja law, ahpraw ahkyeng hte amaw, ju shadu sha shat mai bau, nai hpum hpan gaw loi mi kau, masa kaya hpa n ra, ama salang yawng mai sha, nhkrun nai hpe hkai sha ga, ali shamat n mai sa, hpan da ya ai Karai Kasang chyeju shakawn tut ding yang rai nga ga law. Ndai gaw yung kaji tsi re, yung kaji ngu ai aga wa, Jinghpaw ni hta rai n nga, rai tim anhte dai hku lang, Jinghpaw ga mung tai maga, yawng e ra ai shat mai si, kaja dik htum yung kaji si, shadu kaprawng katsing sha, manyen manyen sha mi na, amun mung tu loi mazut, shadu sha yang hkum jahkut, matut n di hkai sha ga, kaja, shat mai kaja nan rai sa, hkan da ya ai Karai Kasang chyeju shakawn tup tingnyang rai nga ga law. Gumgyin si, ndai gaw gumgyin si re, gumgyin si hpe n mu yu ai kadai shinggyim n nga na sai, n sha yu ai masha ndai mungkan kadai naw nga, shi hpe sha yang grau kasi, hpraw nsam mung tsawm lu li, tsawm si shatai akyu rawng, hka dat lu jaw mying gumhkawng, hka li rawng yang n mai sha, kashung nna gari wa, gumgyin si gaw akyu law, hpuba shamai n-gun jaw, hpan da ya ai Karai Kasang hpe tutnawng chyeju shakawn nga ga law, grai chyeju kaba sai. Ndai gaw majap re, shamying ai mying grai laklai, hka hku hka nam yawng nan shai, majap mayang n hkyik nga, n na yu yang mauhpa wa, shat mai shagu ndai bang, shani shana grai jai lang, majap amyu hpan hkum nga, kataw majap mying kaba, katet kapret palen ja, nam u ni mung dai she ra, namsi kayau jap htu yawng, ndai n lawm n mai sawng, hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn ga law. Dai gaw shingtawn ban re, shamying ai lam hpan hte hpan. Shinglim shingtawn hpri ban, yi yang shapawn ngu ginrawn. Wunpawng masa la ngu hki-awn. Shingtawn ban a sama wa, n mut mangai ta zawn ngu, shamai ni hta shang lawm yang, shawoi na hta grau sha shang, shan nga yawng hta bang sha mai, jap htu htu yang mu dik ai, krawgan ana mai si lu, nbung dang ai si kanu, hpan da ya ai Karai Kasang a chyeju shakawn tut tingnyang rai nga ga law, chyeju kaba sai. Ndai gaw sanghpaw si re, sanghpaw si hpe yawng chye sha, English ga hku pa ba ya, ahpun hta noi si gumjup lu sha mai ai shaning tup, katsing rai tim akyu nga, shanhte mai pau shalaw sha, mying ai sha yang kraw katsi, myi man nsam tsawm lali, aru alap tsi shatai, sanghpaw si gaw kanja si, ala hpan gaw si nsi, hpan da ya ai Karai Kasang chyeju shakawn tut tingnyang rai nga ga law. Grai chyeju kaba sai. Ya ndai gaw pakhri si, sang mung ni gaw pakhri sum, shamying ai gaw nau n hkrum, shi a nsam kaja gaw, sha mai shagu ndai bang, shi n lawm yang nau n nyam, shi hpe sha yang hkam kaja, myi man nsam mung hkyeng tsawm nga, dai majaw, hpan da ai Karai hpe chyeju shakawn let hkye sha nga ga law. Anhte hpe e hkai li ga shakawp hte shakrai dan ma wa sai, anhte a kanau kana ni yawng hpe e grai chye dum sai hku re, matut nna mi e Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju ni hpe e hkam la lu u ga. Ya ndai hkying ten hta gaw anhte hpe e shayi sha tang bau ja san hku nna mi solo mahkawn hte Karai Kasang hpe e mahkawn shakawp ma wa na hkying ten re. E grai chyeju kaba sai, ndai hkying ten hta anhte ni shayi sha hku na Karai Kasang hpe mahkawn hte shakawn na matu jahku shi manga lang na shakawn kungdawn hpe mahkawn hku na shakawn mat na re. Wa marin, Yehowa hpe anhte shakawn ga, chyeju dum let shi hpe shagrau sha ga. Wa marin, Yehowa hpe anhte shagrau ga, chyeju dum let shi hpe shagrau sha ga. Shi gaw mauhpa hpung shingkang arawng hte hpring tsup ai, Hpara ni a hkawhkam nan rai. Nga yawng nga pra yawng hpe shi hpan da, magaw maga, shingbyi lunghkrung shi tai ya ai. Haleluya, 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 shi a chyeju hpe shakawn ga. Haleluya, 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 shi a chyeju hpe shakawn ga. Wa marin, Yehowa hpe anhte shakawn ga, chyeju dum let shi hpe sha grau sha a ga. Shi gaw mauhpa hpung shingkang arawng hte hpring tsup ai, hparan ni a hkawhkam nan rai. Nga yawng nga pra yawng hpe shi hpan da, makawp maga, shingdi lunghkrung shi tai ya nga. Haleluya, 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 shi a chyeju hpe shakawn ga. Haleluya, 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 shi a chyeju hpe shakawn ga. Yawng a ntsa Karai Kasang grau ai shaman chyeju jaw ya u ga, grai chyeju kaba sai. Pyaw ngon ai mahku nsen hte e Karai Kasang a man de e mahkawn shakawn sit shang ya shayi sha hpe e grai chye dum sai hku re. Shi Mang Shang Hkaw Wing kaw na mi e ga shakawp hte sit shang maw na ten e. Mangai chyeju dum ga shakawp, shawng nnan grai chyeju hpe shakawn, mangai chyeju dum ga shakawp hte hkri awn, nshung numri ni hkrat ra ai, htawng seng mangai ten du sai, shata yawng hta laklai ai, katsi pyaw ai ndai ta nan rai sai, mungkan masha yawng kabu gara, chyeju hpring ai ndai mangai ta, lu na sha na n tsang ra, mam dum mam ka she kabrat sahka, yi hkauna de yu shara, mam nsi ni myin ra ra, hkarang yi de mada yu, kahkum majap shingtawn ni grai ngai sai lu, nawkyu nawdawng hkum sum hpa, noi apya let si tsawm nga. Latan shaba hte gumgyin ni mung, nsam hkrum hkra si tsawm nga sai lu. Grup yin yawng hpe mada yu, nye a myit ning grai simsa nga ai lu. Jahpawt na sai wan bung ap hpawt, shani na mam lam jan mung rawt, shana na shata shagan ni mung ga manawt. Aga, ndai ram pyaw ai nhtoi ni wa, lai mat na pyi kaja n ja n hpra, yawng hpe yu yang mung mani sum, n pyaw ai wa mung kadai n nga na sai lu. Mangai ta a atsam ni wa, yawng a shabyi pau tsawm ra ra, chyeju hpring ai mangai ta, hpan garai nan lajang da ya, ya chyeju dum poi mung du wa, COVID-19 she grau kajai gumhkawng nga, dai ning na anhte a lamang ni wa, COVID-19 she grau lamang bai la taw ai nga, amying gaw COVID-19 she nga wa, ya 2020 pyi she htum wa nga sai le i ya. Ndai ana alawe hkoi u ga she, anhte yawng maw akyu hpyi shakut ga lu oi. Mungdan asuya a yin ja chet wa, masha n mai zuphpawng ai bai nga, dai ning na chyeju dum poi ndai wa, nbung lam hku she rai ra sumsai nga. Nu wa kaji kaba yawng hte e, ahkyak gaw Karai hpe chyeju dum n malap na she re. Karai jaw ai mungdan kata, aja lungseng padi ni e nga, Wunpawng myu sha ni a ginra ndai, manu dan ai sutgan ni hte she hpring nga sai. Mangai chyeju hkum sum hpa, dan la shu la she n ma hkra, mam dum mam ka ni she kabrat, Karai chyeju hpe n mai malap. Namsi namsaw hkum sum hpa, lui dui si hpe she grau sha ra ma. Kumshu hte lamu si ni kaja ngai, mangai ta hta yawng dut ai ni hkrai, Karai jaw ai mangai kumla, shinggyim masha yawng hku krat ra ra. Lasi lamun kadai n nga, mawden shi shadang ni hta lai na le i ya. Hpan Karai a chyeju ni wa, Wunpawng myu sha ni mayat maya, dinghku shagu ma ni garu, nta shagu ma nga lu, ma ning ginsup ai wa mi she manaw, hpungjawng sya sya num ni gade rai tim bai n law, chye chyang kumhpan na ni hkrai, Karai jaw ai sali wunli ni ndai, ramma ni mung kaja shakya, ndai ta she grau ai ta, gade nna yang poi mung shang saga, ramma ni hkungram poi galaw na re di rai sai ta. Hpaw mi kanu num ni wa, dinghku masha yawng hpe grai shara, wa ngan kawa la ni bungli galaw, lapu pyi naw nhtang hku she dagraw. Ji dwi dingla shala shama, adwi dinggai jit pyi tat sai ta. Yawng yawng kabu pyaw ai ta, hpan Karai nan shaman ya, shakawn yu tim n ma, shagawp yu tim n lu hpra, anhte yawng hpan Karai hpe chyeju dum ga. Ya ngai shagawp ai ga shagawp, ngai pyi kanoi she bai n chye prawp, laika ga si ni wa n ru n ra, shagawp ai mung n di n da, N chye timung ga shagawp, n jaw timung ngai hkai prawp, ga shagawp zawn pyi ganoi n nga, matut nna naw shakut nga na, ga shagawp gaw ndai gaw htum mat, nye a amying shachyen na mung ngai malak, shingteng mying gaw Mang Shang Hkaw Win, amyu gaw Jinghpaw Lahtik, ru sai gaw n shang maran, jahkrau buga a jau lam. Madat hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Dai hkying ten hta gaw anhte a tsawra hkungga ai Sara Myu Li Awng kaw na mi e, dai ni anhte la dingdang nga ai Karai Kasang a mungga wenyi nshaw nshap hpe e htawn tsun shalai ma wa ai na ahkying ten re. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe na, tingwa kabu chyeju dum ai re. Chyum ga langai hpe shawng hti na nngai. Marku laika daw kaba 12 daw kaji 17 re. Dai rai nna Yesu gaw, Kehta de seng ai hpe gaw Kehta hpe ya mu, Karai Kasang de seng ai hpe mu, Karai Kasang hpe ya mu, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Kehta ngu ai gaw asuya rai nga. Ya dai ni Kehta de seng ai gaw Kehta hpe jaw mu, asuya hte seng ai hpe gaw asuya hpe jaw mu, ngu ai rai nga. Ya dai ni anhte myit mungdan gaw ahkun akau hkrai law wa, democracy hku na sa ai majaw, moi gaw hpyen tam yu hkang ai ten hta ahkun akau naw n nga ai. Ahkun akau n nga ai zawn, rawt jat galu kaba wa lam mung n nga ai. Nkau mi gaw democracy ra na Aung San Suu Kyi hpe me ndam pa grai bang ma. Shi lung wa jang gaw ahkun akau grai jaw ra sai gaw, grai sat sha yang ahkun akau, sat mai mun masum mali hkyep sai nga jang ahkun gaw 2000 3000 galoi ma dai gaw pawk sha gaw kap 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 wa, alaga n lu wa. Hpute gaw sa yup tim hpute kaba jang ahkun htawng ra. Ya gaw mawdaw jaw yang pyi gaw atet ama hkan hkat ngu lahkawng sa jaw. Yangon mu se, Yangon Myitkyina lam hkan e kaning kana gale si mat wa yang, dum nta masha ni yaw chye shan si lu na matu rai nga, dai hkawng sa bang jang gaw. Dai gaw asuya kaw na masat ai, ahkun akau ni rai nga, dum nta, asaw awu ahkun, le ya ahkun ni grai nga ai, asi pin kaw na ahkun ahkun grai law ai. Ndai gaw, asuya hte seng ai re majaw gaw, asuya hta jang, asuya hpe jaw ra, anhte asuya hpe n mai pawt. Ya hkum hkan e nga ai ni gaw, ahkun sawng ra nta ni, myu de mi sai gaw, kwa nta, sangu nta nga dem nyap nyap rai timung, 100 200 300 hkying mi, dai hku na ahkun sawng ra. Ndai gaw asuya jahkrat da ai, mungdan kata kaw nga ni gaw, asuya ga mada na i, asuya hpe jaw a ngai hkun hkang se hpe mung, anhte jaw ra. Ndai gaw Karai Kasang tsun da ai lam rai nga. Roma laika daw kaba 13 kaw hti yu ai shaloi gaw, asuya ngu ai gaw Karai Kasang jaw tawn da ai re majaw, asuya ga hpe madat mara nga na, grai ahkyak ai. Ya anhte hpung magam ni gun ni gaw, ndam pa me n bang, hpa majaw nga yang ningbaw ningla ngu gaw Karai Kasang lata ai re majaw, anhte n ta. Anhte hpung sara ni bang ai kaw she hpung masha ni yawng hkra, sindan pa hkan bang wa, dai hku byin wa. Dai majaw anhte hpung magam gun ni gaw akyu sha hpyi ya, kadai mi lung yang lung, Karai Kasang hpe lu la wa lung na ahkyak ai. Dai majaw dai ning na sindan pa wa n bang, moi lai sai teng gaw bang ai, kaja wa ya ningbaw ningla lata ai ngu Karai Kasang. Dai majaw Karai Kasang lata ai ningbaw ningla kata hta anhte nga na, madat mara na, jaw ging ai ahkun hkang se hpe anhte jaw la ai. Dai majaw dai ni, hpung magam gun nkau mi gaw, me bang ai ni ma, bang ai mung n shut ai, n bang ai mung n shut ai. Rai timung, ningbaw ningla kaja lu na matu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ningbaw ningla lu na matu gaw grai ahkyak. Ndai Hkristan ngu ai ningbaw ningla lu na grai ahkyak ai. Ngai tsin kabu ni, hpa majaw dai ram rawt jat galu kaba wa, gun na shanhte shingdu labau hpe hpa ja yu shaloi, Singkapu mungdan gaw htit di gawng sawng 100 kaw na 30 gaw Hkristan re la. Dai 30 a marang e Singkapu နိုင်ငံ, အတန်း 10 နိုင်ငံ, ပွဲစားနိုင်ငံ, manu mana lu sum mungdan byin mat wa. Dai zawn sha dai ni anhte mungdan kata kaw lai wa sai, htam langai hta gaw, hkang wa e, du tam mada lung wa, ngai grai kabu arawng la, dai ni mung, anhte Hkristan ni lung ga, dai langai hta lung ai Myen mungdan e chyeju hkam la ai ngu na, mai tsun ai hku rai nga. Anhte Myen mungdan kata gaw ningbaw ningla htit di gaw, masha marai 10, 20 dang hta lam Myen mungdan grai galu kaba wa, san seng ai mungdan ni byin wa na, dai zawn ni nga na re. Dai majaw dai ni anhte sumdan pang pang na mung, akyu hpyi nna pang na gaw grai ahkyak ai. Kadai mi lung lung Karai Kasang hpe hkrit hkungga ningbaw ningla shangun ya rit, ndai Myen mungdan Hkristan byin wa hkra Karai Kasang na karum ya rit ngu na, akyu hpyi na gaw anhte gaw myit nga re. Dai majaw anhte mungdan asuya up hkang ai npu hta nga na, asuya de seng ai ahkun hkang se hpe mung, anhte jaw ra ai ngu na n-gun jaw mayu re. Ngai Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang gaw ngai na, ngai na nga lahkawng nga. Nambat langai gaw shawng ai nsi ai si, shawng ai hkungga, shawng lu la ai, hpa rai timung Karai Kasang na re la. Nambat lahkawng gaw htam shi re. Hkam shi gaw Karai Kasang na re, da, shi a sut gyat hta lu sha raw nga na matu, nanhte jaw bang mu. Nanhte n dang hkam la lu hkra, sumsing lamu chyinghka hpaw nna, ru bun na, n ru bun na lam gaw, dai ni hpe chyam yu rit nga na. Ndai gaw Karai Kasang anhte hpe chyam shangun ai lam langai nga. Chyum laika gaw na Karai Kasang Yehowa hpe chyam lu na n rai, n sawn n sang di lu na n rai, law law lang tsun da ai. Rai timung, chyam shangun ai gaw, hkam shi chyam shangun ai. Hkam shi gaw ngai hte seng ai, shawng lu ai, hpa rai timung, kasha alat rai timung, nsi ne si rai timung, Karai Kasang hte seng ai. Dai majaw Karai Kasang gaw lata la na shaloi, shawng lu ai Israela amyu masha ni a shawng hkrat ai, hpa rai timung, magam, Karai Kasang magam gun na matu, Karai Kasang dai wa hpe sak jaw ra. Dai hku rai nga, hpa rai timung, du sat rai timung, bainam rai timung, hpa rai timung, shawng lu gaw, Karai Kasang hte seng ai lam Chyum laika hta tsun da ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang hpe jaw ra, asuya hte seng ai, asuya hpe jaw ra, Karai Kasang hte seng ai, ga shaka ntsa Chyum laika hkaja shaloi hpan lahkawng nga i, shawng ai nsi ne si hkam shi rai nga. Dai ni ga shaka ning nan prat du wa shaloi gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni yawng gaw, mahkra Karai Kasang hte seng ai da, nye a hkumhkrang, nye a wenyi, nye a kun dinghku, nye a sutgan, nye a nga manga, everything, mahkra gaw Karai Kasang hte seng ai lam tsun da ai. Dai tara hpe anhte hkan yang gaw, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la lu na re. Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 9 hte 10 hpe hti na nngai. Na a sutgan hte shawng ai nsi ne si yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum rim ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Na a sutgan hte shawng ai nsi ne si yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng yang, na a sutgan hte shawng ai nsi ne si rai ahkyak ai. Dai ni anhte chyeju dum poi gaw, gunbang ai ni gaw shawng ai n rai na sai, hpa na ta nga yang gaw, o, Jun shata hkan e, Jun lai shata hkan e, mayap si si wa jang, tinang shawng di sha kau sai gaw n re, shaba akyi kyi wa yang, shaba akyi tinang shawng mayut di sha kau, shadu sha kau. Maw hpang ai chyeju dum poi gunbang ai ni gaw, gumkyin angam ni, kuhkum angam ni, n rai, dai zawn ni a gunbang sai gaw, dai gaw shawng ai n rai masai. Ya ngai gaw anhte nu hpe tsun ai, ya dai ni anhte nu hkan ai, anhte mare buga gaw mung ngai san na wa hkaw, grai chye galaw sai. Dai majaw anhte mare buga na, anhte mare buga hpung na, hpung tau ni, hpung sara ni gaw, mare ting na shawng ai nsi ne si wa gun jaw, hkam grai nyam taw nga. Ngai gaw anhte nu hpe tsun ai, nu e, i nnan galaw ai kaw na, shaba shawng si wa yang mung, anhte hte n seng ai, Karai Kasang hte shawng seng ai, Chyum laika hta gaw shawng ai nsi ne si nga tsun da re majaw, dai shaba gaw shawng mai di sha wa yang, anhte shawng n mai di sha ai. Di la nna Karai Kasang magam gun, hpung up sara, hpung sarama ni, hpung tau ni hpe shawng wa di jaw u, anhte nta na shawng lu ai hkungga re, shawng si ai shaba re, wa di jaw, dai ngut jang a, anhte mai sha ai, ngu na tsun dan da. Anhte nu grai chye masai. Aw, chyinghkrang hkai dan da, chyinghkrang lu ai yang mung, htingbu ni hpe, magam gun ni hpe shawng di jaw kau, htingbu ni hpe di jaw kau nna anhte woi sha. Majap si wa yang, majap grai magam gun ni hpe shawng wa di jaw kau. Dai ni kaw na anhte shawng lu la ai nsi ne si, majap shawng ai nsi ne si re, nga na wa di jaw kau. Dai hkungga hpe Karai Kasang ra di dai rai nga. Dai ni anhte mung, nanhte mung ya, nanhte nu wa ni yawng hkra hpe tsun dan da mu. I nnan galaw wa kaw na shu la taw kaw du hkra, hkai nu kung wa yang, hkai nu magam gun ni hpe shawng daw jaw kau mu. N rai ni, gaw byen mai ahkye sha yang, gaw byen Karai Kasang magam gun ni hpe shawng di jaw kau mu. Hpa rai tim, Karai Kasang magam gun ni hpe shawng jaw kau sha kau ra. Karai Kasang nampat langai lang na ra ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni nampat langai lang na ra ai, n rai ni, kumhpa pa gaw, shan naw san hpe jaw ra rai, ngai hpe shawng jaw wa yang, shan naw san n jaw na rai nga. Dai majaw nampat langai, ngai hpe nampat langai sa jaw yang, ngai kabu dik goi, lingmai tu yang pyi kangat ka wa na rai nga. Karai Kasang mung dai zawn sha, shi hpe nampat langai sa jaw na grai ahkyak ai. Ya nanhte kahkum sa gunbang, nanhte shawng sha kau sai, ya shawng ai n rai sai. Ya nanhte dai ni gumkyin gunbang, nlung lit kaw namsi namsaw gunbang mahkra gaw nanhte shawng sha kau sai. Dai majaw tinang shawng n mai sha kau. Karai Kasang hpe nampat langai sak jaw na, anhte galaw ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Anhte mungkan kaw na grai lawt ban ai kaba langai mi gaw, hpa na daram lu su ai kun, masha ni shi hpe grai sawk sagawn ai. Dai ni mi na ahkying aten na shi gaw sa san ai, nang hpa majaw ndai ram lu su a ta? Nang hpa majaw ndai ram nga mu nga mai ta? Ngu ai shaloi shi gaw, a u sung daw a ti, shawng ai nsi na si, Karai Kasang hpe ap ya na, hkam shi pungman bang ai majaw re, shi a lawet chet gaw tai ai. Manu na lu su nga mu nga mai mat wa. Dai majaw dai ni grai ahkyak ai, shawng ai nsi na si, ya shawng ai nsi na si, shawng ai hkungga, shawng ai hkungga ngu gaw, nkau mi gaw ya, laga denomination nawku hpung ni gaw, hpa galaw ma ta ngu, January shata, January shata tup galaw ai lahka hpe tinang n la ai sha, lani mi tup na, u sung daw la kaw na, shata kaw na la, tinang n sha sha, Karai Kasang magam gun wa hpung up ngu ai wa hpe wa jaw kau ai. Shara ndai gaw ngai na dai ning na, a u sung daw shawng lu la ai shata lahka re, ngai n sha jaw kau ai. Ngai lai wa sai shamying chyam yu ai. Ngai shata ngai mu, naw galai shai ra lam naw nga, shata mi na matu Karai Kasang hpe n gwi jaw kau ai. Tabat na matu jaw ai. Dai shamying bat htama bat kaw shang wa gumhpraw, maran yawng sen matsat ram re. Dai sen matsat ram hpe ngai hkai jaw kau ai, magam gun ni hpe. Shata wa dai shamying alak ni re chyeju hkam la lu, manu mana nyam. Nanhte mung chyam yu mu. Nampat langai lu ai, shata kaw na tudang nta hpe sa magam gun ni hpe jaw. Ya nkau nawku hpung nkau mi dai hpe galaw ai. Hpung masha ni shaman chyeju hkam la na matu rai nga. Ya dai ni ndai chyeju de seng na hkaw wa jang, alu de seng na hkaw wa jang, hpung masha nkau mi gaw hpa baw pyi na ka nga yang, shanhte sha mi na rai nga lu ai, shanhte hkaw bu nga a nga. Dai hku tsun ai galoi n lu su ai. Dai ni ndai alu bang kaw na mung anhte gaw n yawm u wa. Shawng ai hkungga gaw Karai Kasang hte seng re majaw Karai Kasang hpe jaw ya. Dai wa sai shani anhte wa, nga ai, an wa ni nga kanu ndai kaw na nampat langai na nga kasha hkrat sai nga, dai wa dai gaw anhte hte n seng nga, Karai Kasang hte seng ai rai nga, Karai Kasang hpe jaw ga i yang, mai mai, Karai Kasang hpe jaw na re, Karai Kasang hte seng ai re, i ku. Dai ni anhte gaw shawng ai a u, shawng ai a wa kaw na, dai wa kanu gaw nnan kaba wa kaw na shawng ai jang, wa manga nga yang manga Karai Kasang na re, yawng jaw ga, u yang u mahkra jaw ga, dai kaw na hpang ai ngai wa ni tinang na, dai na hpe htam shi hpe galoi mung anhte hpung man nga ai. Dai gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw anhte Karai Kasang hpe anhte n mai malap ai. Dai rai yang, na mam dum ni hpring chyat wa na, na tsabyi htum rin, tsabyi jahku nnan hte kabrat na ga. Dai ni anhte mam dum ni, mam n rawng na re, tsabyi jahku hta tsabyi n rawng na re, rai timung, Karai Kasang shaman chyeju hkam la lu ai kaw nna, Karai Kasang hpe bai sak jaw u, shaloi Karai Kasang nang hpe nga mu nga mai, shaman ai chyeju bai jaw ya na re. Dai ni mare ting shaman chyeju hkam la na matu ndai re. Anhte Hkristan ni gaw grai lu su mayu ai. Rai timung, alu grai n kam bang ai. Sara n lu ai yang me kanang na bang na nga ni, n bang ai yang me kanang na chye lu na nga ni. N lu ai yang me kanang na bang na, n bang na n lu, n lu na n bang, n bang na n lu, n lu na n bang. Ka hku lu na law, dai hku n re ai. Dai ni nang lap manga lu ai, lap manga jang, lap manga Karai Kasang a matu re, Karai Kasang hpe sak jaw kau. Taw, Miwa mungdan hpe sasana galaw ai, England kaw na sara kaba Hudson Taylor ngu ai wa, Miwa mung hpe sasana galaw. Shaloi shi gaw, sha na gumhpraw gaw, ga lahkawng a matu, ma lahkawng a matu sha lu saga. Dai ni mi na ahkying aten hta shi hpe e grai matsan mayan e kut dinghku i, manu mana nta shang wa yang, matsat na zawn e, manu mana ni pat hte nta kaw na, hpung masha langai mi sa shaga ai da. Sa shaga gaw, shi na hpung up sara hpe sa shaga. Shaloi gaw, anhte hpung up sara wa gaw alu a n jaw yang, kyu nsa hpyi hkawm ai, nga tsun ai. Rai timung, ngai hkan nang na re, i mai, mai sha nang nsa hpyi ya yu na, grai kabu gara de hkan nang maw wa. Shang wa shaloi gaw, dai nta gaw dung shara n nga da. Matsat shabat manam jagam dung dat na zawn re n nga. Rai timung, shi grai shagrit shinggyim ai hte dung na akyu hpyi ya, sha na lu sha n nga da. Sha n sha masum mali manga ya rai sai da. Rai timung, shi gaw myit yu i, ngai mu, sha na matu, ma lahkawng a matu, da lahkawng a matu sha gumhpraw nga sai, ngai gara hku di na i? Ngai jaw kau yang gaw, ngai am hpa am bai n nga wa, n jaw nga yang mung myit bai n pyaw. Rai shi, grai grai, rai tim, Karai Kasang yawng majaw nang di e, hkaw de na matu hpa hkum n tsang, akyu hpyi ga, kaw na akyu hpyi shaloi, Karai Kasang, Hudson Taylor, nang gaw n hkru ai bungli hkum galaw, nang lu ai lahkawng kaw na ma mi shi hpe jaw kau, ngu na akyu hpyi da shaloi gaw shi, o, Karai Kasang e, ngai shut sai, nga na. Dai hpa mung n lu ai, matsan mayan machyi makaw hkrum nga dum nta gaw e, da. Shi sha na ma lahkawng kaw na ma mi gumhpraw hpe jaw kau da ai, da. Shi gaw dai shana hte akyu hpyi kau da ya da, myit gaw pyaw, rai timung, hpa sha na ne n chye, dai hpe myit dum jang yawn ai da. Dai shana shi am gaw hpaw de na matu ngai baw sha na i, nga na, dai myit ru nga ai ahkying aten hpang jahpawt wula labu pyi rai n bu shi yang, chyinghka sa akawk ai hta, gung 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 gung, "Hello, Sha Hudson Taylor," ding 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 nga. Shaloi gaw, "Chyum laika hti taw nga yang, wa ya kadai bai sa shaga wa sai kun," nga na yu yang, chyinghka za ik. Dai ten gaw, laye masing ai, sumpu kaba langai sa jaw ai da. Hka ya ndai gaw gade laika wa rai sai kun, ngu na she hpaw dat yung da, gumhpraw hpring jat rawng taw nga da. O, ngai matsan mayan ni hpe karum kau ai majaw, hpawt de na matu hkum ru nga, Karai Kasang ngai hpe ndai ram law hkra re bai jaw ya gaw, o, hpa mung myu tse nli tum ngu grai ahkyak nga ai, nga, dai hku chye hkam la ma, dai ni anhte a asak hkrun lam mung, i, Karai Kasang jaw da ai ja gumhpraw gaw, matsan mayan ni hpe karum na matu, tinang bai nga mu nga mai na matu, Karai Kasang hpe bai jaw ya na matu, grai ahkyak ai. Tinang a matu sha myit na jai lu jai sha jang, galoi mung hkru sha ngu n nga, gara hku mung n gawng dang ai. Dai majaw, tinang hpe Karai Kasang jaw da nta gaw, htam shi na htam mi Karai Kasang hte seng ai, shawng nga ai, n si na si, Karai Kasang hte seng ai, mahkra hpe kau ma, hpe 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 hpe, hpe kau ma hpang she, tinang na re ngu hpe nang hkam la na, nang nga, galoi mung Karai Kasang shaman ai chyeju hkam la na re. Kun dinghku nkau mi gaw htam shi gaw, madu jan mubang, madu wa mubang, madu wa bungli kaba lu sai, madu wa mung shi la lu lu ai majaw, shi na bang kau ai, madu jan hpe wa ju, madu jan mung shi hkam la ai majaw bang. nkau gun dinghku hta 12 lang pyi bang ai. Madu wa 80 bang, madu jan 80 bang. Gara hku mi bang tim n shut ai, chyeju gaw grau na hkam na. Madu jan mung shi bang yang, madu wa shi hpe law law bai wa jaw, madu wa mung shi law law bang re majaw, Karai Kasang shi hpe law law bai jaw, ai, dai hku let sing kan kan hkrai kan. Nkau mi gaw kashu kasha ni matu se hpu dahpu bang ai, kawa ni na hkam la jang, aw, anhte wa ngai hpe gumhpraw muk hpu jaw ai kaw na ngai ma htam shi bang na re. Ma dai bang jang kawa grau nna bai lu jaw wa, aw, kashu kashi yawng hkra shaman chyeju hkam la mat wa. Dai majaw tinang kashu kasha ni galoi mung nga mu nga ma nan du htam shi grai ahkyak. Shawng ai n sin ai se grai ahkyak ai. Chyum laika hta gaw ngai na re, shawng ai n sin ai se, shawng ai hkrat ai. Hpa rai timung alat ngai na re, ja gumhpraw rai timung shawng lu ngai na re. Karai Kasang na re majaw Karai Kasang hpe jaw na grai ahkyak ai. Moi ngai, 2012 ni ram hta re ngai mahkawn hkui shapraw ai sara naw san ni hte, yup mang hkrum nam na nga hkui ai, grai ya ya hkak di na lu galaw shangut na ngai hkui galaw, hkui galaw shangut na ngai hkui dut sha hkawm mat wa ni. Hkui dut yang mun mali lu dut yang htam shi n bang kau dai shaloi. Dai majaw shi mung n bang kau nna ngai tsawmra yak mat wa ni, nhpaw sumru kaw gumhpraw mung n rawng mat ai. Ga, Karai Kasang e ngai shut ni ai law, nang hpe htam shi n jaw kau ai, jaw ging nga ning le n jaw kau ai ngai wa shut ni ai, ngu na ngai tawng ban ai. Dai shani kaw na ngai hkui mun hkawng lu yang, 2000 di na i a tsawm sha, hkui bai shabra mat wa shi koi, myit chyi na gaw teng tawng se, Allah, a manu mana lu dun mat wa. Dai shaloi da KBC ginjaw kaw na gaw, ya mu gawng a sinna buga hpung a hpung up sara rai nga, Sara Lahpai Bawk Htoi, Htoi Bawk, shi gaw gunhting rai nga, KBC ginjaw kaw na maw shanhte kaw na shabra ya, gumhpraw yawng lu dut wa hkui ni hpe ginjaw de sa ya. Anhte hkui gaw kaja wa tsan hkying chu ai hkui aye ai toi mun nam lu dut ai gaw lawm ai. Dai ten hkui gaw grai n pyaw ai, ati e chyung wa grai n nga sha galaw shun kau ai re. Hkui dai galaw nga ai hkying aten na grai jam jau ai lu, shana, sara naw san hte, shi gaw ma pung din lawm mat, ngai ma pung din lawm, hpawte de tip sa wa ga, ngu yang hpawte gaw n hkap la sai, ngai ma pung din lawm, sara naw san gaw n lawm, dai shana gaw nawku jawng de sang wa yang, nawku jawng gaw hpung up ni kadai mu n nga, dai shana gaw grai jam jau ai hku nga, nawku jawng du kaw nna, hka hkawng makau gaw wa kaleng yup mat ga, shi gaw npu gaw yup, ngai gaw ntsa gaw yup, grai jam jau hte, lai i, hpa mu, awng dang na lam ngu gaw, loi loi hte n lu ai ngu hpe tsun mu i, grai ya ya hkak ai kaw na, lai wa hpe re i, dai ya ya hkak re kaw da lu la ai na shawng ai hkungga, nang lu ai ja gumhpraw, nang kaw na Karai Kasang kaw na hkam la ai htam shi na htam ni, Karai Kasang hpe anhte ni sak jaw na grai ahkyak ai, dai hku sak jaw yang grai Karai Kasang a shaw awng ai lam re, dai majaw dai ni, shawng ai hkungga hpa rai tim Karai Kasang hte seng ai rai majaw Karai Kasang hpe jaw na grai ahkyak ai. Chyeju dum poi shara hta nang gun bang ai gaw nang sha nga ni, nang nu wa ni di sha kau sai ni wa pyi yaw n ma na, am sai ni gun bang yang gun bang na re. Dai chyeju dum poi de n tu shik yang, majap si wa, shaba si wa, gumhkying si wa, nai ni si wa, yawng magam gun hpe jaw kau u. Dai hpang e dum nta masha ni a matu, hpung up ni kaw na, hpung taw ni kaw na, hpung sha ni kaw na akyu hpyi ya, Lahpai gun dinghku ni shawng ai n si ai si hkungga wa jaw ma ai. Grau na lu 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 sha nga mu nga mai, galu kaba kan kau wa mu ga law, nga na akyu hpyi yang, grai gun dinghku gaw Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya. Ya, anhte bum re hkan e gaw shat nan sha de naw jai lang ai. Ya, myu hkan e nkau mi gaw n jai lang mat wa sai i. Moi anhte gun dinghku ni i galaw ai, shat nan n woi sha ga, hpung up ni hpe, hpung tau ni hpe, n-gu bye ni bye hkawng wa gun jaw kau kau re. Dai hku re hku re nga, mam mung kaja wa nan n law ai. Gun wa shaloi gaw, chyaw mi ram sha, chyaw hkawng ram sha gun wa. Rai timung, nnam ta hku matsun gun htawng ai sha shama gaw gun, nnam ta grai mi lu ra mat ai i. Dai majaw ngai lai wa sai kaji shaning kaw na gun gaw, mam lu wa sai hte, dai ning gaw wa sat hka di na, shat nan sha na re, ngu na ngai tsun na woi galaw, wa sat. Ya, shaning shagu wa sat na shat nan sha. Ya ma ya gade nang ya sa mung yu wa na, shat nan wa sha na, wa sat hka di. Ya nu gaw wa kawn kawn da sai da, ya dai wa sat hka di chyeju dum poi galaw na. Anhte gun hku dum dam sha gaw n lu nan sha na. Ya nkau mi shat nan shaka hkawm yang bum hkan na mari na ni gaw, matsan ni hpe lai kau da na, lu su ni hkan hkan hpe hkan shaka hkawm ai, dai n hkak ai. Shat nan sha ai, chyeju shakawn ai ngu gaw, nampat langai kadai hpe myit dum na shaka na ta ngu shaloi gaw, asak kaba sai, ugut gu sai, dingla ni hpe myit dum na shaka ra, matsan mayan ni, hkaidawng hkaida ni hpe myit dum na shaka jaw ra, lu su ni hpe shaka jaw yang, shat kada wa jaw, gade chye kabu na, matsan ai ni hpe jaw sha yang, kabu she kabu, kabu she kabu, shanhte kabu gumlawt ai gaw, nanhte gaw chyeju bai hkam la. Dai ni anhte a sak hkrun lam hta e, shat nan sha wa ten hta, gun dinghku ni galaw wa ten hta, yak ai ni hpe, anhte myit dum na shaka jaw ra ai. Asak kaba sai ni, n lu sai ni hpe sat kada da nna, atsam makai nna, wa gun jaw ra ai. Shanhte kaw na, dai ni kaw na gaw, ndai lahtaw nta ni, ndai maran nta ni, bya nta ni, mwi hpu nta ni, lu su wa mu ga, nga mu nga mai wa mu ga, galawng galawng lu sham mu ga, tam tam rai mu ga, bram bram yang hkam la lu wa ga, ngai shaman jang, dai gun dinghku lu lu sha wa, Ya anhte dum nta masha ni tsun ga nga yang, ngai gaw ngai n byin ai galoi n tsun ai. Ngai hkam la zawn ngai tsun ai. Anhte dum nta masha ni ya, shaning na sha, na atsawm agawm masha wa sat ga di na hkungga, jaw nnan shaning gaw wa n nu sat ai, nnan galaw shaloi gaw, galaw hpang wa shaloi gaw, gat kaw na wa shan mari la na, u shan mari na woi sha, hpang shaning gaw, ngai myit ai, Karai Kasang e, ngai daning shat nan sha na matu, wa langai mi ra law, ngai dai shaloi gaw, wa mari na matu gumhpraw mahkawng hpang sai. I e, daning na shat nan sha poi hta gaw ngai gaw, wa lu sat hkra, mare masha ni yawng hkra hpe lu jaw sha hkra ngu na myit na, gumhpraw mahkawng hpang mat wa. Teng nga yang gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau na, Karai Kasang hpe nawng jaw na, ngai shi myit la chyalu re hkra, ngai n chye, ngai mahkawng she mahkawng. Bai, ngai mahkawng da gaw, wa mari na matu pyi bai n rai mat. Wa mari na matu gumhpraw wa Karai Kasang laksan shaman ya wa mari na, woi sat sha, mare ting hpe lu jaw sha, hpang shaning gaw grau nna nyam hkra, grau nna mung hkra lu galaw wa. Kaya anhte mam ngu gaw, dingsa pyi ma ningnan kahtap, manu mana lu, manying galaw dan da ya, mam pyi bai lu sai, manu mana ya pyi, mam chyaw gade naw ngam daw re n chye. Anhte sha ma u ni pyi a chye she a chye sha da, yak jang matsan ai ni mung gun jaw, anu hpe mu tsun, dai yak ai kadai kadai nga ai mam htu na gun jaw, wa jaw shau, kadai yak ai tsawm yu nu, mam sa hkoi ni nga jang hkum hpyi hkum hpyi, shanhte yak na rai nga lu wa shaloi jaw ga, n jaw jang mu rai sai. Ya gaw ndai gaw, sha na gaw grai lu mat sai, dai ni mung ya tsun ai. Sa myu li ni mam bum grai kaba ai nga na, Karai Kasang a chyeju re i, ndai gaw anhte u zawng daw ati, htam shi ma, nawku jawng de gun bang ai, nawku jawng de n gun bang jang, hpung magam gun ni sat sa galaw sha ni hpe, wa gun la kau shangun, wa htaw sa ya, dai hku galaw, kai, shaman chyeju grai hkam la wa, masha ni zawn na grai nga mu nga mai, manu mana ai rai, leng hkru za let sen hkying nga hkru nga jawn n jawn timung, shi a tin tin nga lu ai madat nga lu wa, masha ni hpe jaw na, karum na, lu wa ai, dai majaw dai ni, anhte asak hkrung lam hta, htam shi pungman hpang, shawng ai nsi nai si, Karai Kasang hpe jaw jang, Karai Kasang gaw mam bum kaba shangun ai, dingsa n ma sha ningnan kahtap, matsan mayan, woi yawng hpe lu jaw sha mat wa. Dai majaw dai ni, anhte chyeju dum poi hta sharin la na lam ni gaw, Karai Kasang hte seng Karai Kasang hpe jaw na, kun n-gun masha ni mahkrum jang, nga mu nga mai lam, hkam la lu na re. Moi nga yang anhte a anu ni htam shi n chye bang wa na rai yak, rai timung, mungga na la nna i, nawku jawng chye sa wa. Anu nang hpa na nawku jawng n sa rai ma ai, dai ni nu lu n lu nga law. Dan lu ai nu mai hpa rai n sa, sa ra le, lu n lu tim sa ra, mungga chye na wa kaw na gaw, nawku jawng sa sai, alu pye mi n mu n lu tim sa. Rai tim Karai Kasang hpe lu wa shaloi gaw, alu n lu na lam n nga mat. Mungga chye na wa, Karai Kasang hpe chye jaw wa, Karai Kasang grau shaman ya wa, dai hku na myi man pa wa, Karai Kasang gaw dai hku shaman ya ai. Dai majaw dai ni, anhte dum, anhte tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra gaw masha ningmai n mai tai, masha baw tai na matu gaw, Karai Kasang hte seng Karai Kasang hpe jaw na grai hkyak ai. Maigan de chyum jawng sa ai, chyum jawng sa ai kaw na, Myen mung masha she re, ngai hpe chyum jawng ma, shara shagu na maigan na masha ngai hpe karum hpyi ai. Ya pyi htaw gala mung, Arunachal State kaw na, Canada mungdan de, chyum jawng sa na matu sponsor hpyi taw nga, sponsor galaw ya rit sara ai nga, chyum jawng lung ai ahkying aten hta mung, masha ni gaw, chyum jawng ma ni kaw nna gaw, paisan ashi sung, lu dik htum, masha ni ngai hpe dai hku mu, garai mung karum hpyi, htaw Bangladesh hkra na chyum jawng ma ni, wa lam shaloi n lu, ngai karum maw maw, wa su, wa su. Dai hku na karum, shanhte grai kabu ai ni du hkra shanhte ni, matut mahkai wa na karum hpyi ni nga. Dai gaw hpa na ta nga yang, lawat chat gaw Karai Kasang hte hkawm sa na, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang hpe chye jaw na, Karai Kasang ai. Dai majaw Karai Kasang gaw dai hpe ma matsan shangun ai, Karai Kasang hte seng wa jang gaw, machyi she machyi dai hku anhte ni n mai galaw ai. Karai Kasang hte seng, Karai Kasang hpe jaw ra. Ya ngai gaw hkang ni ram maji ai, Myen mung gaw hkang ni hkang nga na re ngu shadu ai. Maji ai lam dik hkra maji ai, chyum jawng raw lung ai, hkang ni ram maji, tsapya tawng ni galoi mari la, wa htu tsi pyi galoi mari la, manang wa htu pasi, kawk sa nna wa htu tsi shaw na htu, hpang shawt ra wa na wan, mahkai la na htu, tsapya maw ra wa na bai lang, ndai wa lang na chyum jawng shangut na hkang ni grai law. Rai tim, alu hte seng wa jang, lahka masin tsa maw kalang dat nan, jaw ai. Shanhte dai majaw dai ni hkang ni grai lu su lu, grai lu su lu. Ya anhte Jinghpaw ni gaw lung seng nhkun sin ai, ja maw sin ai, rai, mai sak mai lung ni, wu, payin maw ni sin ai. Rai timung, lu su nga mu nga mai Jinghpaw de hkang hpe shingkyawng yang hkang n dep. N rai, lai wa sai 2015 ning hta, manu mana hkang, Hkakha nga na mi ru a yai mat wa, marang htu ru ru na, rai, Yangon pan le, shawng ta hkan de manu mana, manu mana tsin-yam hkrum ai ten hta, Yangon kaw na hkang hkawn tung wa, sen 8000 du hkra tsin-yam ni a matu alu jaw ai. Anhte Jinghpaw ni sen 1000 mi jaw nga n na i? 8000, hkang ni grai lu ai lu, manu mana lu ai, shanhte Karai Kasang hte hkawm sa majaw, Karai Kasang na re ngu hpe chye na, Karai Kasang hpe matut nawng ai jaw ai majaw, lu su nga mu nga mai taw na marai nga. Dai ni alu nga yang gaw, grai maji ngu maji dik, ala langai mi, nawku jawng sa na, Alu sa bang ai da, sumpu manaw dat yung gaw, gumhpraw gaw mun mi chye ha lawm nga, shi bang mayu 500 ha da, kaya naw galai la ga ngu nna, bang dat de gumhpraw wa le, kata de shang mat wa majaw, n lu manaw la, mun mi bang kau ai, she yau sai law, mun mi tim ret sai law ngu nna, dai hku bang kau ta da, shana shi yup mang kaw wa mu yang, Karai Kasang gaw shi a alu mun mi kawk de shang mat timung, 500 sha Karai Kasang kaw du ai da. Dai ni anhte myit masin she ahkyak ai, nang mun mi bang mayu tim, myit masin hkumhkrang mahkra de jaw bang yang Karai Kasang hkap la na re. Nang sen mi mi bang bang, she ngai dai ni sen mi wa bang kau ngai, mun dang bang yang she kaja na re hka, nga jang nang na mun mi Karai Kasang hkap la ya sai. Dai nga ai mun jahku hpe Karai Kasang n ra sai. Dai majaw bang ai, ngu gaw dum nta masha ni myit masin mahkra de dum nta na hkyen lajang sa na sa bang ra. Ya, anhte bum mare hkan na kanu num ni gaw law malawng chye i, gat sa na nga jang, hpawt ni gaw ni madu wa na matu, salik la na manu gumhpraw tawt ai. Ma ni na bu hpun palawng, madu wa na tsa paleng ni a matu yawng tawt na gat sa mat wa. Rai tim, nawku jawng sa na matu shi alu galoi n hkyen ga, hpawk kaya mahkawn buk kaw na shaw na bang, dai hku n mai, nang pyi gat sa yang gumhpraw tawt na, na ma ni madu wa salik manu yawng hkra tawt na sa n re i, dai zawn sha nang tawt na nan, hpawt ni laban alu gade, htam shi alu gade, chyeju dum alu gade, mahkra hkyen gun na sa, dai hkungga hpe sha Karai Kasang hkap la, dai gun hku hpe n shaman yang Karai Kasang kadai hpe shaman na rai, dai hku na atsawm agawm hkyen gun na sa lam gaw, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya ngai nkau mi grai mau ai. Karai Kasang e sai wa jang, grai machyi, sumsaw sumra a matu nga jang, koi ye hpa ni mari jaw, bu hpun palawng ni ndan sumsing, paking ni mari jaw, singke mawdaw ni mari jaw, Karai Kasang a matu yang hpa pyi n dam jaw, singke gumhpraw gumtsun, mahkawn prat du hkra ap kau ai Karai Kasang gaw, na a hkumhkrang mahkra hpe madu nga tim Karai Kasang hpe n jaw, wa, mahkawn prat du hkra, tinang na sumsaw hpe jaw kau, la na n la na n chye hta, tsaw ai ra jahkri mi na matu hta mi, tinang hpe bai n la bai kabai kau ta, hpang shum tinang bai jam jau. Dai majaw ngai gaw n-gun jaw mayu langai mi Karai Kasang a u sawng daw ati ra ai nga majaw i, hpung sham a la na shabrang ni, tinang kanu shangai da raw, a u sawng daw ati, a kawng sawng daw ati hpe, hpung sham a wa hpe wa jaw. Dai jaw lam gaw Karai Kasang hpe jaw lam rai sa, Karai Kasang grai kabu na re, hpung shara jan tai ai ni, hpung up jan tai mayu ni, atsawm agawm hkyen lajang mu, ni a hkumhkrang a u sawng daw ati, kaja dik htum ai amu daw sawng, Lewi ni hpe jaw na, ni madu wa madu jaw na, ngu ai myit hte jaw, Karai Kasang grai kabu ai i. Ya nkau hpung up shara nkau mi gaw, tsun ai, ni madu wa mi, ngai grai dang sha ai da, dan nga ni nga. A u sawng daw ati mu n rai, ga tsun nga yang gaw, ga tsun shaga n dang. Gara hku tsun nga yang, hpung masha ni man ai pai rai re. Loi la shu gaw da, hpung up sara langai mi a madu jan gaw, grai dang sha da, madu jan gaw jawng, sham a jawng u, madu wa hpe, u, dang hkrai dang sha, dang hkrai dang sha, dang hkrai dang sha, madu wa gaw kaning di na re mu n chye, myit she htum mat na hku rai nga. Nang myit chyanna de, KBC sara zuphpawng lung wa yang he, wa tsun ai da, ni madu jan gaw, jawng up sham a, ngai gaw hpung up sara, ngai hpe ga galoi mu hpu si nga galaw ga shaga nna galoi mu roi sha, ngai hkap sha jin ma ni ai, gandi sharin na na kun ngai n chye ma ni ai, ngu na hpaji hpyi san da, shi makau kaw dung nga wa ai, shi makau kaw dung nga wa ai, dan e num e gaw n yak ai koi, dan nga ga htan wa hte, gaw kara kara di masum lu yang a de dat u nga na, hpaji jaw dat ai da, shi gaw shala hku rai na rai nga ai, kaja wa shi nta yu mat wa yang, madu jan a rawk bang wa ai, kalang dat kara kara, tinang na pai na hkra bye a pak, baw a bye yu ya, nhka a bye shalun ya, num dan sim rai mat da. Dai gaw, shi hpe shala hku na shi wa sharin ai rai nga ai. Rai tim, hkum dinghku pyaw si gaw, Chyum laika re ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, akawng zung, Karai Kasang a matu anhte ni asak hkrung na, Karai Kasang hte hkawm sa na matu, grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Anhte Chyum ga langai hpe hti ga, Nehemia laika daw kaba 10 daw kaji 38 re. Bai Lewi masha ni gaw tinang lahkawn la da ai hta na htam shi hta htam mi shaw la nna, anhte a Karai Kasang a nta gawk sut hta bang da na mara ai. Ndai gaw hti ai shaloi gaw, Lewi ni mung htam shi san ai hpe mu lu ai. Ya gala mung, kaw na jawng yu wa sara langai mi gaw, htam shi n bang ra nga wa hkaw ai. Shi gaw hpa baw tsun a ta nga yang, shi gaw mi rawng dawk hkring rai nga. Madat yung shi, maram yu yang mung, Lambe chyum jawng, Sarambu chyum jawng n re, ATA chyum jawng n re, rai sam ai. Nye a hkumhkrang gaw Yesu a matu re, htam shi n bang ra sai, ma, nye a hkumhkrang mahkra Karai Kasang hpe ap nawng da sai, nga na shi magam gun ai. Grai matsat mat wa. Buga hpung masha ni mung shi hpe kasin kau yu, ra jang bai shaga la yu, ngut jang bai praw kau yu, bai shaga la yu, shi hkrup sha. Hpang e shi, aw, ngai shut sai hka, nga na i, madu jan a hku hpun palawng akawng zung ni, mahkra, gumju jan hpe bawng ban na e, matsan mayan e hpe gam jaw htam, shi bai pungman pang re shaloi, dai lu su wa hte mu lu ai, ya gaw mawdaw hte mawng, tai nta hte mawng rai sai. Ya nkau mi gaw htam shi a lu hkaw yang ga hku hkaw ta, htam shi ngu ai gaw da, sasana galaw kaw n mai jai lang, nga tsun ai. Ngai gaw grai mau ai, hpa na dai hku tsun ai kun n chye na i? Hkristan ni a matu ahkyak dik ai gaw sasana rai nga, htam shi ngu gaw sasana galaw kaw n jai lang, gara kaw jai lang na. Sha naw san hpe tsun yang, sha naw san gaw, shan da n law sha na rai nga ma ai. Dai majaw tsun ai rai nga, nga law sha yang tsun na ra, jai n law ai majaw, nga hku rai nga. Htam shi ngu gaw, dai hpe sha nna sasana galaw na matu, sasana i ngam hta jai lang na matu rai nga. Dai gaw n mai jai nga jang, dai gaw mungga de chyu shut sara re. Dai zawn re hpe htam shi ngai galoi n jaw, garam n jaw. Myen mung gaw htam shi hte seng ai lam hpe grai dang rang hkat ai ni nga. Dai majaw ngai ya, ndai htam shi hpa hte seng ai hpe ngai hkaja i. English sara kaba ni na mungga laraw madat ai, myen mung kata gaw grai sum sum n jaw ra, n gaw mi jaw ra. Ndai gaw tara n re. Anhte gaw tara ya jaw ai n re gaw, Karai Kasang jaw na chyeju dum ai ni hte, Karai Kasang hpe jaw ai re. Karai Kasang bai shaman ai na matu za na jaw ai ni, shaman tawn da sai kaw na chyeju dum ai ni hte, htam shi na hpa mi, Karai Kasang hpe jaw ai re gaw. Dai hku jaw ai le, ya nkau mi gaw, sasana galaw kaw n mai jang, dai hpe galoi hkum jaw, kawng jin n di ai. Nkau mi htam shi jaw yang, hpa baw re ta? Htam shi jaw yang, sara n htam shi re yaw, mawdaw mari lap, dai gaw jai lang u nga, lap kyip zawn di lu. Htam shi hpe tinang tsayi na lam n nga. Htam shi ngu gaw ngai hte n seng ai, Karai Kasang hte seng re majaw gaw, Karai Kasang magam gun, Lewi ngu ai hpe jaw kau sai. Dai hpung up wa gaw, gara hku mi galaw yang galaw, mawdaw mari mi mari, hpa galaw mi galaw nang hte n seng ai, shi a bai hte rai sai. Shi akyu hpyi na, nang shaman chyeju byin hkra jai lang ai na, hpung up wa a bai, hpung sara wa a bai, Lewi wa a bai, nang hte n seng ai. Nkau mi dai hku na chye yang, sara ndai ra gaw galaw, hpa baw htam shi, ngai hkum jaw, nang la wa. Lap gyip ai yang chyawm gaw chye mai le, sara ndai wa ngai na tsawra myit a lu re, sara ra rawng ai, sara ra ahkyang gaw jai lang ya rit, mawdaw sau jahpu, dai gaw jai lang ya rit, dai gaw lap gyip tsawra myit a lu gaw dai hkum ai, htam shi gaw n mai tsun ai. Hkrai dawng hkrai da ni hpe nkau mi gaw tinang da rai jaw ai ni nga, dai hku n hkam. Htam shi ngu gaw hpung up wa gaw du, nawku jawng e du, Lewi wa gaw du hkra sau, Lewi wa gaw du jang, dai hpung up wa hku na akyu hpyi ap ngut ai hpang, hkrai dawng hkrai da ni hpe jaw mayung jaw, matsan mayan ni hpe jaw mayung jaw, jahkrai n mai ni hpe jaw mayung jaw, shi a bai, dai rai nga. Nang hkrai dawng hkrai da ni hpe karum ni htam jahku kaw na htam mi mai karum. Dai hpe anhte ni chye na ra ai, hpung sara hpung up ni mu, htam shi bang ra, Lewi ni mu bang ra. Hpung sara ni ga de htam shi sa na re law. Tinang hta grau kaba ai, wa yin ai, tinang na wenyi hpa hkying ni hpe jaw ra. Ya tinang na htam shi hpe tinang buga hpung kaw bai bang, buga hpung kaw bang na, buga hpung sara ni bai garan chyawm jai sha, tinang htam shi tinang sha, n tu pwa. Dai majaw hpung up ni, hpung sara ni gaw, akawng zun gaw tinang hta grau kaba ai. Tinang n la, tinang na htam shi tinang bai n la sha hkra ga, grau na sadi nga na matu gaw, tinang wenyi kanu kawa ni hpe jaw. Ya ngai ding ni gaw, nawku jawng de n sa de, nawku jawng de, tsa lam sharang 30 sa, tsa lam sharang 70, ni na wenyi hpa hkying ni hpe sa jaw ai. Shaman chyeju byin ai. Dai majaw dai ni anhte mu htam shi hpe anhte chye jaw bang ra. Ya, William Kukyik ngu ai wa gaw htam shi a lu hpe chye bang wa na shi grai lu su nga mu nga mai wa. Ningnan daw da shi a kanu tung hte shi pawng mung bungli galaw da. Pawng mung bungli galaw yang n gawng dang ai da. Rai tim shi gaw William Kukyik rai nga i, dai majaw shi na Kukyik ngu hpe mying la na, Kukyik wa htu tsi galaw hpang wa, dai kaw na htam shi pungman bang wa, lu su nga mu nga mai mat wa, chye hte chye lu wa, chye hte chye lu, hpang jahtum hta shi, 10 hpu, 9 hpu Karai Kasang hpe jaw kaw na, 1 hpu sha shi Karai Kasang shi la ai, da i, grai lu masai gaw, htam jahku Karai Kasang hpe jaw kaw ni htam mi shi sha ma lu ma sai, grai lu su nga mu nga mai mat wa, ding ni mi shi a sanghpaw li kaba kaw jawn na, hkawm sa wa shaloi, shi a sanghpaw li wa adawt waw kau wa da. Aw, shaloi gaw hka shang she shang wa, shang she shang wa jang, shi Karai Kasang kaw hpang jahtum na kyu langai sha hpyi ai. Karai Kasang e, ngai lu ai, htam shi kaw na htam jahku na na re nang hpe jaw ai, htam mi gaw ngai na re ai. Sum yang mung, ngai gaw htam mi a sum na, sum jang nang htam jahku sum na, ngu nna Karai Kasang kaw akyu hpyi ai da. Shaloi nga kaba langai mi gaw, a hkrang ai nsen na, adawt waw kau ai sanghpaw li kaba gaw, nga kaba wa shang pat kau ai da, ngut nna, apyaw sha hka grin kau de du wa ai, ngu hpe, chye lu ai, dai ni e. Nang Karai Kasang hpe gade ap ai, nang Karai Kasang hpe law law ap jang, Karai Kasang, nang ap ai made Karai Kasang la ya na. Dai ni, dai majaw, dai ni nang Karai Kasang hpe shara gara kaw jaw ai, nang Karai Kasang hpe gade ap ai, Karai Kasang ap ai made, shi hkap la nna nang hpe grau nna shaman ai chyu jaw na re. Dai ni anhte ni gaw, htam jahku ting anhte la dan da rai tim, jai sha n law, gade jai timung, law wa ngu n nga, n re ni, ya William Kukyik wa gaw, htam jahku, Karai Kasang hpe jaw kaw na htam mi a, la tim jai sha n ma ai, ga yaw. Kade jai sha tim n ma, lu sung nga mu nga mai, dai ni shi wa htu tsi yu, mungdan shara shagu tsi grai dai, William Kukik, hpabu rai jang, akawng kawa jang kaya hkan nang William Kukik wa htu tsi ja kaw mai ngan, mari ja. Dai ni du hkra William Kukik wa htu tsi gaw n hkrat ai. Mying n si ai. Dai ni dai majaw dai ni, anhte se hpu ta hpu ngu gaw Karai Kasang hte seng ai majaw, Karai Kasang hpe jaw ra. Karai Kasang hpe jaw, Karai hpe jaw na, Lewi ni hpe jaw ra ai i. Anhte Malaki laika gaw hti ai shaloi mu la i, Malachi chapter 3. Malaki laika jaw daw kaba 3 daw kaji 10 hta, nye a nta hta lusha rawng nga na matu, htam shi hta htam mi yawng, nye a sutdek hta bang da mu. Shing rai, ngai gaw sumsing lamu hkawt hku hpaw nna, nanhte n dang hkam la lu hkra, nanhte ntsa e shaman ai chyeju ru bun na, n ru bun na gaw, ya ndai lam ngai hpe chyam yu mi, nga nna zawn rawng tsawp up ai, Yehowa tsun ai. Dai ni, htam shi na htam gaw Karai Kasang hte seng ai re, Karai Kasang hpe jaw u. Nanhte n dang hkam la hkra re, shaman chyeju, shaman na n shaman na dai lam ya jang ngai hpe chyam yu mi. Dai ni, anhte ni chyam na grai ahkyak ai. Karai Kasang chyam shangun ai dai lam sha nga, laka n mai chyam htam shi. Ya gaw anhte gaw chyam yu ai n rai mat sai. Karai Kasang a chyeju kaja wa nga ai, ngu hpe chyam ai madang rai sai. Kaja wa mu taw sai, sha taw sai, nyam taw sai. Bai Karai Kasang hpe bai jaw ai lam rai sai. Ya n bang ga ni gaw chyam yu mu. Ya hte, lahtaw hkawn nu gun re. Shi gaw mawa maga de dinghku di ai, gan nang n bung ai kaw wa nga. Hka rai kap ai da, hka rai kap, myit mu n su ai, dai majaw madu wa shi hpe a bye adup htawng anyin, sha na Hkristan dinghku hte seng ai mungga madat na shi galai shai wa, htam shi hte seng ai bai galai shai wa, dai majaw shi gaw, aw, ngai hka kap ai gaw, ngai gaw Karai Kasang a mahpawng hpe n sun n gang ai kaw jai, kun dinghku hpe atsawm n boi de ai majaw rai nga ai. Hkristan dinghku mungga madat na galai shai mat ai. Madu wa shi hpe matsa ga mat ai, n adup ga mat ai, grai pyaw mat wa ta. Madu wa gaw laga, tara maigan re majaw gaw, htam shi, shi madu wa gumhpraw wa jaw yang, madu wa hpe n tsun ai sha htam shi. Dai hku na, san na jaw ai. Ngai htam shi bang ai kaw na titi kata, kun dinghku gaw chyeju grai hkam la wa, grai myit simsa wa ai ta. Ya, htam shi de seng na mungga madat na, katut jai lang ai, shaman chyeju grai byin ai lu ngai sakse grai mu ai. Nkau mi gaw, bawa mung mata kung hkawm ai shara htam shi a lu, hpungpau hku na yun hkawng tsa sa, ayu, yun 150 sa yang. Hpang shata hkan na gaw, 1600 lu wa, 1800 lu wa, ya 2500, sat seng hkan bungli galaw ni, na hka tu mat wa, ngai htam shi galaw ai kaw na wa, grai yak mat wa, ngai len dai bungli kaw na bungli shapraw kau katut ai le, sara nga, ta hpa rai nme dai hku byin na taw gaw, ngai hkrai akyu hpyi ga nga, sara e, ngai bungli grau kaja lu na matu she rai nga hka nga, ya hte na bungli galaw kaw la hka, 5000 lu, ya 8000 lu kaw Karai Kasang sa dat sai nga, haleluya. Karai Kasang chyeju lu, htam shi bang jang gara lam hkrai yak wa zawn ni n re, Karai Kasang grau de bai sa na matu, dai yak ai kaw na laga de bungli pyawng nga matu rai nga hka ngu hpe, chye na mat wa. Dai majaw dai ni, anhte ni e, dai chye na ra, Karai Kasang shaman chyeju gaw ndai hku she rai nga hka ngu hpe, chye na jang galoi mung kaw si hpang ra ai, n hkrum ai, chyeju hkam la lu na re. Luka laika daw kaba 6 daw kaji 38 hta, jaw mu, shing rai jang, nanhte hpe jaw na marit dai. Hpring kabrat hkra anin karin man ai dang hte nanhte a mabyin e nanhte jaw na mara ai. Kaning rai nme law, nanhte hteng ya dang hte nanhte hpe bai hteng ya na marit dai. Nanhte hteng ya dang hte nanhte hpe bai Karai Kasang hteng ya na re. Da, jaw mu, shing rai jang, nanhte bai lu la na re. Give, jaw. Dai ni nang jaw ai de maren, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw ya na re. Ya, langai lahkawng Korinhtu laika daw kaba 9 daw kaji 6 hte 7 kaw yu ai shaloi, rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi mi sha gat ai wa gaw, loi mi sha dan la na ra ai. Myit sharawng awng let gat ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai tinang kraw lawang ai myit da hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Lahpawt ai myit hte n mai jaw ai, dai ni, nawku hpung nkau mi, nawku jawng gaw gap, hkawhkan gaw gap, namdum gaw gap na rai yang, lit de sa hpyi ni nga. Dai lit de sa hpyi na jaw ai gaw, alu n re wa da, karum gumhpraw she re wa. Alu ngu ai gaw, kadai n hpyi ai, tinang na myit de hkyen tawn dan na, Karai Kasang hpe sak jaw ai, dai hkungga hpe she Karai Kasang kabu gara hkap la ai. Nang hpe, ya ngai gaw lit hkawng gun na she sa hpyi la na hkra hkra, ngai gaw hpa baw ma, n tsun ra, dai karum gumhpraw she rai mat ai. Karai Kasang hte seng ai kaw pyi, ngu pyi n mai tsun ai. Teng ngu, teng nga yang gaw, alu ngu ai gaw, oh, dai buga hpung ni, nawku daw jau gaw, nawku jang gaw gap hkyen nga ma ai, namdum gaw gap hkyen nga ma ai, sasana ginra de ngu n hpyi shi yang, nang sak jaw, dai gaw Karai Kasang ra di htum re. Nang hpe she hpyi hkra hkra, lit hte gun jaw hkra hkra sa hpyi la yang, Karai Kasang mung, nang hpe hpyi ra dut hkra nang hpe galaw na ra ai. Karai Kasang e, hkumbawp she lamu hkra hkra hpyi ra, na tsu ya rit nga she hpyi ra na ra, dai zawn hpyi ra na matu, Tinang na amyit hte lai alai titi sak jaw u. Dai ni alu hta sadi dung ai wa, Karai Kasang hpe tsawra na hkawm sa ai wa, galoi matsan, galoi hpang n hkrat ai. Ya, ngai htam shi hkaw ai mungga hpe na la na tatut galaw ni shaman chyeju byin mat wa hti n dang sai. Wa chat hkan na ni manu mana madat ai, chyeju grai byin mat wa, kaja tatut hta galaw. Moi gaw ndai n chye nna, grai matsan ai nga, ya na hkan pyi rawng ai. Htam shi a majaw grai pyaw mat wa ai. Grai chye na mat wa ni, htam shi mung n hkui shut ai lu. Sara e, htam shi n lu bang yang, myit kaju kaning nan nga lu. Ya lu bang jang, asa nga mat wa a da. Manu mana pyaw dik mat wa da. Ya ngai gaw, nye mawdaw kaw hpe htam shi a lu shajak tawn da gaw. Tawn da ai, ndai htam shi a lu shajak. Gumhpraw lu wa sai nga jang, kalang dat, sak, mawdaw htam shi a lu shajak kaw lup. Bai mahkawng la na, taw magam gun hpe jaw kau ai. Galoi n shana ai. Htam shi shana ai ni chyeju na ai. Htam shi ngu n mai shana ai. Ya, ndai alu atan de seng ai hte, sa na nga ai yang, mali manga ya ngai lu sharin ai, lu tsun ai, n ma ai. Ya ngai mani shung shi dang ha hkaw na re, hkying hkum mi du mu wa sai i. Manu mana tsun na n ma prat hku rai sai gaw, ngai ndai galaw wa lam ni, kaja shaman chyeju byin wa yin kai nga sai gaw, tsun n ma ai. Manu mana nga sakse ni kai nga. Ngai gumhpraw jai ra sai, gan baw za ban kaw na sa shaw, sen shi jai ra sai nga jang, kalang dat galoi angam, galoi angam htam shi n bang, sen shi hkra re hte kalang dat nan, sen ni shaw la na ma na sumpu kaw lup, jai na ndai shaloi jai kanga hkawm mat wa. Dai sumpu kaw bang da htam shi hpe mawdaw kaw lup, htam shi kaw kaw bang. Dai kaw na shaw na nta de lup, nan n shana kalang dat sa gaw, shaman chyeju law law, lawan wan bang jang, lawan wan hkam la. Anum langai mi da asak, manga kru shi du wa sai jawng shama galaw ai. Htam shi pung man bang ai. Dai de matsan gaw shi mahtai tam n lu ai. Hpa na ta nga shaloi shi, htam shi bang grai lenyen ai, mahkawng grai mahkawng de mahkawng hpe tawn, shaloi she sa bang. Grai magam gun wa gaw lawan wan n du ai, akyu lawan n hpyi, sasana lawan wan n galaw dai alu hte, shaman chyeju grai lenyen wa. Shi hpe yu mang Karai Kasang, Karai Kasang gaw shi hpe yu mang jaw, shaloi shi dum nna, htam shi hpe dai bat jang sa bang kau ai da. Bang kau ai, dai ni laban ya, hpawt ni na ahkying aten hta, lahka kala dat hkung tet mat ai da, tsaw mat ai da. Dai ni anhte mung htam shi ngu ai gaw, n mai shana ai. Lung wa n mai shana, lawan wan magam gun le wenyi hpe, lawan wan jaw kau ra. Dai hku galaw gaw, shaman chyeju hkrai lawan na lam re ngu nna, n-gun jaw mayu re, dai majaw anhte asak hkrun lam hta, Karai Kasang hte hkawm san na, Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe jaw jang, grau nna n shut n shai ai, galu kaba wa ni, byin tai na re, i htam shi shana yang gaw, lagut hta mi hkrup ai. Ya ngai na ga hkau langai mi htam shi bang tawn ta. Bang ai da, hpung sha ni wan sa shaw la, pyi n mai bang hkra she je hkra nyaw bang ai da, shi lani mi mawdaw kaw hkawm mat wa yang, shi na a htam shi alu stek n mu mat ai da, hpang jahpawt jau ni sara ni htam shi alu stek sa hta yang, tam hpe tam mu, kaya hkrum ai da nga yang, dai sun nhpan kaw she hkawng brang re taw nga da. Ka, htam shi lawan wan, hpung up mi nsa shaw la, nawku jawng lawan nsa du jang, nambat langai hpyen gaw kadai ta, tinang rai wa, yak wa jang htam shi hpe dum nna shaw sha mayu wa, jai sha mayu wa, tinang bai shaw sha kau, shing rai nambat lahkawng gaw Satan ni lagut damya ni hta hkai maw wa, dai zawn n byin na majaw, lawan wan sa bang kau ra, tsun pyi ma law, ya shuli ga kaw na anum langai mi, htam shi alu, n bang ai da, nwa nhpraw mun masin, mun masum nung seng hpawk sha wa, hkying masum, htam shi da wa naw, na na jai sha kau da, matsan a yai mat wa, hkap hte pru, lung seng ntsa, lung gun, lung dung na akyu she hpyi ra hkra da, n lu sha, htam shi shut da, dai majaw shi hpe tsun ai shara. Dai nna gaw 100 rung na shi bang, hkying mi rung, hkying mi rung 100 bang mun mi lu yang, hkying mi bang, sen mi lu yang mun mi bang na ya bai pyaw nga sai. Tawngban rai, lawan wan tawngban rai, htam shi bang ai lam ya jang, hpang jang ya jang, nang chyeju hkam la na, rai tim hpang n mai hkrat ai. Dat dan na jang, grau na chyeju hkam la ai. Dai majaw, dai ni anhte chyeju dum poi shara hta ndai hte seng ai nanhte hpe chyeju hkam la na matu, nanhte chye na wa na matu, nanhte matsan dan jang galaw mu, ngu na tsun mayu ai. Naw matsan mayu jang gaw, ndai hta n galaw ra ai. Nang htam shi lung, 100 lung, 100 nyawp, hpa n bang ra pyaw dik mai nga, rai timung, naw matsan mayu yang gaw, dai hku galaw mai ai. Lu su mayu yang, dai ni kaw na, nga mu nga mai mayu gaw, lap mi a ntsa hta sadi dung u, lap mi ntsa sadi dung hpe Karai Kasang grau kaba ai magam bungli jaw na nga mu nga mai shangun ai re. Anhte nawku daw jau lam hkying 12 jan mat wa sai, yawng hkra boring byin wa sa na re, dai majaw, nang kaw na hpring sai re. Hpang e, sha myit ai gaw ndai, chyeju poi de seng ai dingdan conference hpe online kaw galaw na myit ai re, sha mu ai myit kyin na mat ai majaw n du galaw ai. Ya hpang de she alu hte seng ai, daw jau alu, chyeju dum alu, htam shi alu, shawng ai hkungga hte seng na, te cha, te zik bai sharin ya lam ni galaw na re, dai ni gaw gumhpawt na kayau kaya ngu nna, nanhte madat la sharai nna, nanhte ni bai se sadu na re ai i, aw, ndai hku ndai hku re, yawng chye na mat na i, kayau kaya tsun timung, grai kaja kalang lang ngu dai zawn, sharin hpawng hkawn e galaw na, mali manga ya na matu hpe atu hkyung tsun yang, grai chye na lawan na i, dai majaw tsun da hpe ya jang, a tsawm sha ka dan da, Dai majaw ngai hpung masha ni hpe tsun ai ngai sha nga, nanhte hta mashi bang na kawn wa sai lu nga jang, mungga dai hpe nhtang madat dat timung ngu, dai nanhte hpe sharawt dat ya na re ngu. Nhtang madat dat timung, nhtang madat dat timung, mungga ngu gaw, galoi madat tim ningnan rai nga ai, ngu na n-gun jaw ai re. Dai majaw nanhte nu wa hpung masha ni mung grau nna, shi na hkawng hkang na Karai Kasang hpung shingkang matu mara rai nga u ga, dai ni na chyeju dum poi laban mungga hpe ndai gaw hpungdim dat sai rai. Yawng hkra hpe Karai Kasang grau shaman ya u ga, chyeju kaba sai. God bless you. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hte e, anhte hpe e karan kachyan tam mat wa ai, anhte hpe e hpaji jaw n-gun jaw mat wa ai, sara hpe e grai chyeju dum sai hku re, matut nna mi rai timung, Karai Kasang grau na jai lang u ga. Anhte ni dai ni na chyeju dum nawku daw jau lamang hpe e hpungdim dat na matu, Mahkawn hti hkum 429. Mahkawn hti hkum 429, ndai shakawn ngut ai hpang, anhte a tsawra hkungga ai Sara kaba Rev. Naw Tawng shaman nna, Amen htap masum hpe e mahkawn let, anhte na dai ni na nawku daw jau lamang hpe e hpungdim dat na re. Hkye hkrang la ai wa dat ya ai, tsaw htum ai, Karai chyeju. Yesu hte rau ngai nga lu ai, tsaw ntsa, Karai chyeju. Ten ladaw, katsi kahtet hte, nai mam ni, Karai chyeju. Yawn hkyen hte pyaw hpa amyu myu, jan shada, Karai chyeju. Anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye la sai Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai chyeju hte, mungkan nga yawng nga pra hpe hpan tawn da nna, shaman chyeju nhpaw n-ya jaw ya nga ai Yehowa Karai Kasang kaw na, tsawra n-gaw n-wai shawa myit mung, chyoi pra ai Wenyi a sharin achyin ai lam madun matsun ai ngwipyaw ai kabu gara ai nga mu nga mai galu kaba law htam yat ya kan ga ai chyeju nlang hte gaw, dai ni nang Madu hpe daw jau nga ai na a shayi shadang sha ni yawng a ntsa mung, chyeju dum hkungga sak jaw nga ai hpunau ni yawng a ntsa mung, ya kaw na htan htan a prat dingsa rau dingrit nga nga shangun ya nga mi ga law. Amen. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku na wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw Sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, Sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.